As di minista jɔs, una sɔri, di intanɛt, wi gɛt smɔl ishu, bɔt wi dɔn tray fɔ fiks am. As di Minister of Employment, Labour and Social Security, we apin fɔ bi Minista Abdurrahman Swaray, ɛn in dɛpyuti minista, ɛn ɔda staf dɛn na Ministry of Labour, Employment and Social Security, de on the visit, on tour fɔ assess the quality of job fɔ kam si di wan dɛn we dɛn de wok na dis kɔmpani ya, aw dɛn de liv, aw dɛn condition of service de currently. Currently, as according to di bɔs, i se dis na di current expansion we dɛn de pan du, we i go bigger pas dis kɔmpani by far, di previous kɔmpani. Bikɔs lɛk ya, so dɛn go ɛmplɔy ova 300 to 400 pipul dɛn ɔlso na ya. Ad dɛn to dan de, dɛn go ɛmplɔy ova 1,000 ɔf pipul dɛn na ya. So as una kin si, na di expansion we dɛn de ɔn so. Fɔ mek am big, di expansion we dɛn de ɔn so. Si am? Yu dɔn snap ya? Dɔn snap ya? Snap. The government is quite happy and willing to support, as long as it will contribute to broadening the tax base, as long as it will create more jobs for Sierra Leoneans. Because we want our young people to have jobs. They say an idle brain, an idle mind is the devil's workshop. Exactly. We want to keep everybody busy so that we all have an equal stake in the peace and stability of the country. Thank you very much. It might be a good idea. So you say you want to continue the same line of business here and expand and include a juice factory. Juice factory, yeah. That's interesting. Just sounds music in my ears. Okay, so that's very good. It might now be time to talk to. We can wrap up the conversation. We don't intend to stay long. You will be there. Yes, yes, yes. Somebody has to organize it. According to di bɔs we de ya, i se dɛn ɔlrɛdi de ɔn fɔ du extension na ya, fɔ stat fɔ prodyus a juice, locally made juice frɔm Sierra Leone. So una kin si na a massive wok na in de go ɔn na ya, a massive wok we big pas ivin di ol wan. Una kin si, dɛn ɔlso de ɔnda, dɛn ɔlso de ɔn di extension fɔ mek bigger wan. So na Unity Broadcasting. Wi de live and direct, as una kin si. Ɛn naw di minista de kam tɔk to sɔm ɔf di labor force. Tɔk to sɔm ɔf di labor force. Talk to them man for man. Hey, gentlemen, aw una du, bra? Makushe. Bɔt una nɔ gɛt bebi de, soso man de. So ɛnitin we una tɔk, i de ɔlso riprizɛnt dɛn views dɛn. Sure? Oke. Wɛl, luk, mi na Mohamed Rahman Swaray. Mi na di Minister for Employment, Labour and Social Security. Bifo naw, a bin de na Information and Communications. Una sabi, ɛn? Yɛs, so tide wi se wi dɔn de go na a few places fɔ go du inspection. Wetin na di essence of the inspection? Wi want fɔ si, A, wɛda di kɔmpani dɛn de, wan, comply with health and safety regulations dɛn we de na wi law books dɛn. Wi want fɔ bi shɔ wɛda dɛn de ol una fayn. Bikɔs dat de vɛri impɔtant. Una na wi pipul dɛn. Na we una de ya, gɔvmɛnt gɛt di ɔbligeshɔn fɔ luk afta una, fɔ mek shɔ se una de liv ɛn wok in disɛnt ɛnvayrɔmɛnt ɛn una tritɛd wit digniti. So wi kam fɔ kɔnfam da wan de. Wi want fɔ bi shɔ wɛda dɛn de pe una wetin di lɔ se. I de na di lɔ bak se yu kin pe pas da wan de if yu ebul pe pas dat. Wi want fɔ bi shɔ if dɛn de pe fɔ una social security contributions fɔ NASSIT. Wi want fɔ bi shɔ bɔku bɔku ɔda tin dɛn de, wi gɛt di chɛklist. Wɛda una gɛt kɔntrakt dɛn, bikɔs dat de vɛri impɔtant. Yu no, bɔku tin dɛn. A bring di ɛkspät dɛn na, na mi kɔlig dɛn dis. Na di dɛpyuti minista dis, Mohamed Lamin Dumbuya. Na di dɛpyuti minista, dis na di kɔmishɔna ɔf lebɔ, dis na ay pawa dɛligeshɔn kam. Dis na di pamanɛnt sɛkritri dis. Dis na Mista Sine Bokari, na di dɛpyuti fɔ Labour and Industrial Relations. Dis na Pa Conteh, na in wi kin sɛn fɔs fɔ kam chɛk bifo wi kam. Dɛn Fidelia de ya ɛn di jɔnalist dɛn ɔl de ya. Na visit dis we wi trit vɛri siriɔsli. A nɔ want lɛ una tek am se wi dɔn si dis bifo. Di wan we una bin dɔn si bifo, nɔto bin ɔnda mi yon administreshɔn. I difrɛn. Wi want fɔ mek a rial difrɛns in di layf ɔf wi pipul dɛn. Yɛ? Una yɛri di pa dɔn tɔk se i want fɔ kriet 500,000 jɔb dɛn in di nɛks 5 ia. Nɔto so? Bɔt di wan we de fɔs, wi want fɔ lɛ wi si aw pipul dɛn de fare ɔn, aw dɛn de trit dɛn. Yu no, na dat de mek wi kam ya. Ɛn wetin mek di rizin way a tɛl dɛn pipul dɛn lɛ dɛn ɛkskyuz wi, a want lɛ wi tɔk at to at, mi ɛn una. Lɛ pɔsin nɔ go de tɔk, i de luk ova in shoda, i de fred. Bɔt wan ɔf di tin dɛn we a want fɔ ashɔ, i de na di lɔ se una gɛt rayt as pipul dɛn fɔ bilɔng to yuniɔn, fɔ spik frili. Wetin wi nɔ go gri fɔ na fɔ lɛ una ɔndamayn di biznɛs, bikɔs di biznɛs de kɔntribyut to taks, nɔto so? Di biznɛs de kriet jɔb fɔ una. Bɔt wisɛf kin go na eria, yu no, di mami sɛf de wet fɔ yu we mɔnin dɔn, sɔntin kam. So dat wi nɔ go gri. Bɔt wi want lɛ una wok na di rayt ɛnvayrɔmɛnt, wit digniti, wit rɛspɛkt, witawt molɛsteshɔn ɛn ɔl dɛn tin dɛn. Na dat mek wi kam. So a want fɔ yɛri frɔm una. Yɛs, sa. A want fɔ se sɔntin, sa. Yɛs, sa. First of all, Isaiah Sori Mansaray. Yɛs, sa. A want fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki fɔ dis fɔs visit we una kam na so. Yɛs, sa. A wi pre dat dis nɔ go bi di fɔs, i nɔ go bi di las. Yɛs, sa. Na mi na di chif drayva. Yɛs, sa, chif drayva. Ɛn dɛn as yu de si mi so, natin lɛk sefti a nɔ gɛt. A dɔn kɔmplen da wan de sɛvral tɛm. Ɛn dɛn tu, a biliv se wi fɔ gɛt mɛdikal fasiliti. Wi nɔ gɛt am. Na fɔs ed tritmɛnt dɛn de gi wi na ya. Ɛn na tu. Dɛn wi de go lɔnch, wi nɔ gɛt lɔnch. Ɛn na ɔda tin da wan de. Dɛn no transpɔteshɔn. Dɛn se dɛn put am ɔl pan wi salari. Ɔmɔs dɛn de pe wi? Ɛn dɛn if di pɔsin kam tide, dɛn mi we mi dɔn tek na so sɔntin lɛk 3 ia, na di sem salari a de gɛt. Dat na wan. Dɛn tu, as yu de si wi ɔl, na we vizitɔ dɛn kin kam, ɔf kɔs, dɛn de gi wi dɛn polo de. Dis na di pas 2 ia na a put ɔn so. Sɔm ɔf dɛn man de we yu de si so, na nyu wan dɛn gi dɛn. We na Mɔnde, wi nɔ gɛt taytul fɔ se dɛn fɔ de gi wi. We yu kɔmplen bɔt am se dis nɔ de, mek dɛn inkris am. Sɔm ɔf wi na drayva dɛn we kɔmɔt na strit de dɔti. So aw wi go ebul fɔ gɛt ɔda wan fɔ riples dis? Pas wi yuz wi yon klos dɛn. Yu ɔndastand? Yep. Dɛn kɔnstrent dat wi de gɛt dɛn. Ɛn dɛn fɔ se Lebɔ dɛn de kam na so fɔ de chɛk wi, fɔ lɛ wi de no aw wi de du. Ɔf kɔs, a dɔn tek na so sɔntin lɛk 3 ia. Mi NASSIT fɔm a dɔn snap. A nɔ gɛt NASSIT ID kad yet. A nɔ gɛt natin. Wɛda dɛn de pe ɔ dɛn nɔ de pe fɔ mi, a nɔ no. Tray, a dɔn tɛl dɛn se, lɛ wi de tray fɔ lɛ wi de si if na 10 10 man dɛn, lɛ dɛn de gi wi, lɛ wi de go fala ɔp wit NASSIT. NASSIT go kam ya nɛks wik. Lɛ wi, di tim frɔm NASSIT go kam ya nɛks wik. A de tɛl dɛn fɔ lɛ una kam kɔnfam. Oke, sa. A want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki, sa. NASSIT pipul dɛn fɔ kam. Yɛs, sa. Ɔf kɔs, yu si wi nɔmɔ naw. Sefti, na onli Indian man dɛn de gi sefti. We ren sizin kam, na ren sizin dɛn de gi wi ren but. Ɛn ren but dɛn we san dɔn wam, so yu nɔ go ɛkspɛkt se a go put am ɔn. Mi na drayva. Na wan. Tu, wi nɔ gi, a dɔn tɛl dɛn mek dɛn gi wi ovarɔl. Wi di drayva dɛn, so wi kin gɛt brekdɔŋ. Wi de ɔnda motoka fɔ wetin. Ɛn dɛn wi alawans we wi de travul egen. Ɛspɛshali lɛk mi, a de travul ɛvri wik. A de go Bo Kenema. Ɛn dɛn no fasiliti nɔ de na so sɛntɛm wi de gɛt drinks. Wi de sɔfa na, as yu de ple wit ɔni, yu nɔ gɛt man lik yu an. As dɛn kech yu wit wan, dɛn de sak yu. Yu ɔndastand? Yɛs, sa. Dɛn de pan tɔk. Yɛs, nɔ, nɔ. Sɔntin dɛn de nid fɔ rili tɔk bɔt alawans. What is the allowance? Alawans lɛk we, yɛs, sa, lɛk we a de go so. Travul alawans. Na 40,000 dɛn gi mi. Bifo a de kɔmɔt na so, a bay 20,000 tɔp ɔp, i dɔn dɔn sɛf. Bikɔs a gɛt fɔ chɛk fɔ mi famili. Lɛ a no aw dɛn de du. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn natin lɛk se a de lɛf gi dɛn we a de go. I nɔ de. So sɔm ɔf dɛn constraint dɛn de, i de apin wit wi. Ɛn dɛn if dɛn yɔŋ man dɛn ya we dɛn de ya so, dɛn kech dɛn wit wan bɔtul drinks, dɛn de sak dɛn. Na di nɔmal i dɔn de apin naw. Sɔm man de rizayn bikɔs ɔf di prɛshɔ. Lɛk we kin kam ya so, wi nɔ gɛt dɛn fasiliti dɛn de, ɛn wi nɔ go ayd am. Ɛn dɛn plis, wi de beg fɔ lɛ dɛn impruv ɔn wi health system. Sɔm man kin damej naw, na first aid dɛn go gi am. Yɛ, a want fɔ yɛri bɔt da damej. Yɛ. Di damej. Tell me more about am. Lɛk we wi de waka wit trɔli, na dis biɛn tɛm dɛn dɔn kam wit forklifts. Wi de waka wit da trɔli de. Sɔm man yu nɔ kin no, dɛn kin jɔs kin put di trɔli dɔŋ, i fɔdɔm pan yu fut. I fɔdɔm pan yu fut, i de damej yu. Sɔm man de go dɛn 2 dez, 3 dez. Yu ɔndastand? Ɛn di we yu absent, dat de obvious. I de mak yu. Oke. Ɛn yu de se na mɔntli yu de wok. Way dɛn fɔ kɔt yu salari we na mɔntli yu de wok? A biliv se we yu de wok da mɔntli, yu gɛt provishɔn we de se, oke, padi, we yu de kam, wetin na di rizin we mek yu absent? Yu mɔs gɛt rizin. Sɔm man kin wok truawt, yu nɔ de absent. Bɔt sɔntɛm yu go mɔs tek wan de we se, wetin, lɛ a rɛst. Dis na ad wok. Bɔt natin lɛk dat, no provishɔn nɔ de. So sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. A want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki we una kam. Ɛn a pre dat dis nɔ go bi di fɔs visit. Una go kɔntinyu fɔ de kam ɛn chɛk wi. Thank you so much. A tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. Na so, na dis kayn engagement a want. Bikɔs lɛk wi kam ya, wi spɛn di ol de naw, nɔbɔdi nɔ tɔk to wi, wi nɔ de sabi. So we dɛn mit, wi gɛt fɔ rez am naw bikɔs pat ɔf di tin, ɔl kɔntrakt bifo dɛn ishu am, dɛn sɔpoz fɔ bring am to wi, lɛ wi atɛst am na Ministry of Labour. Yɛ. Nɔbɔdi nɔ de sak nɔbɔdi fɔ dis. Lisin, mi nɔ de se udat bin kam ya bifo, udat nɔ kam ya. This is me. Ɛni apin, a de rez am wit dɛn. A se if wi kɔmɔt na ya, ɛnitin apin na ya, una go bear the full force of the law. I nɔ de apin na ya. Come on. Yu dɔn no, una tɔk nɔmɔ. Ɛnitin apin na ya. Any other department? This is Ɛnibɔdi we wan tɔk, fil fri fɔ tɔk. Na de a de bigin mi kɔnvaseshɔn, se we a go insay. Mi na assistant shop steward frɔm production department. Yu na yuniɔn man, so yu fɔ ebul tɔk. Also a representative from production department. Mi yon nem na Mohammed Sanko. Yɛs. Of course, a dɔn de na dis kɔmpni sins 2019. Up till now, no permanent contract yet I've received. Only give me contract upon contract. Dɛn sɛn 3 months contracts over three or four term at this company. And then again, not only me, wi gɛt series of dis man, dis lɛk senior, dis man, i dɔn tek ya, a senior drayva, i dɔn tek ya pas ɔlmos term. Na onli kɔntrakt i de sayn. Di kɔmpni nɔ de luk ɔn pipul dɛn fɔ pamanɛnt. Dɛn go tek pipul dɛn awt na dɛn kɔntri. I kam, i kam lan am. I kam lan am. Yu lɛk we dɛn de pe as expat mɔ dan $1,000, $2,000. We yu dɛn de pe yu da lo, lo, lo salari. Yu ɔndastand, sa? And that's the main cause of it. If dɛn de kɔl dɛn brɔda dɛn, i kam lan di pafɛkt wan, as dɛn dɔn sabi so dɛn de chenj. Dɛn bigin de sɛn una naw awt ɔf di kɔmpni. If yu ivin sɛf yu du a little mistek, dɛn nɔ de mistek. Ɔlwez dɛn pafɛkt. Ɔlwez dɛn pafɛkt. Ivin if sɛf yu du a little mistek, dɛn go tray fɔ pul awt ɔf di kɔmpni. And of course, dis we, lɛk, wetin di man de tɔk so, wetin wi de tɔk so. Naw yu go tɛl dɛn, yu go no se wi gɛt tu, tri pipul we dɛn gɛt fɔ engej naw afta dis. Yu go engej dɛn, se, udat bin de tɔk, wetin i bin tɔk. Dɛn gɛt fɔ put fokɔs ɔn wi fɔ dis patikyula wan. Natin nɔ apin afta dis. Afta, dɛn gɛt fɔ fokɔs ɔn wi ɛn put prɛshɔ ɔn di supavayza dɛn fɔ put prɛshɔ ɔn wi. Nɔto lɛk wetin dɛn de put prɛshɔ ɔn di supavayza fɔ put prɛshɔ fɔ wi so dat wi go gɛt fɔlt, we wi go lus wi jɔb. Ɛn we wi nɔ want lɛ dat apin. Wi jɔs nid lɛ tins go pisful naw, bikɔs dis na wi lɔvli kɔntri. Wi nid pisful ɛnvayrɔmɛnt. Nɔ lɛk we sɛf. Di las tɛm wi du a strayk ɔn salari, di manejmɛnt luk to it ɛn disayd fɔ rez ɔp smɔl smɔl tin. Dɛn disayd fɔ mek di inkrimɛnt ɔf salari. Oke. Yɛ, ɛn dɛn prɔmis ɔlso se dɛn de gi pamanɛnt to pipul dɛn. Pamanɛnt. Bɔt di rikwɛst we dɛn bin rikwɛst, dɛn se tri. And which of course, pipul dɛn de we dɔn tek mɔ dan aw mɛni yias? Aw mɛni yias? 3, 4 yias. Wi disav se in leba lɔ, we yu de wok fɔ a kɔmpni fɔ mɔ dan 1, 2, 3 yias, yu disav a pamanɛnt. Bikɔs if lɛk di kɔmpni nɔ de du, dɛn fɔ dɔn jɔs se go, bikɔs we di kɔntrakt dɔn, afta 1, 2, 3 yias ɔ 6 mɔnts, yu go fɔ, bɔt yu dɔn wok te fɔ 3 yias naw, no pamanɛnt, no natin. Yu ɔndastand? So dɛn disayd fɔ ad ɔp smɔl smɔl salari fɔ dat. Dɛn prɔmis se dɛn go pamanɛnt. Dɛn go pamanɛnt. Bɔt wi nɔ si am yet o. Dɛn na jɔs prɔmis. Bikɔs na tin we dɛn dɔn de du. Wetin na di minimɔm naw? Oh, the minimum wage. Naw dɛn de pe fɔ 62,000. 62,000 per day. No, nɔto ɔlman de wok mɔntli. Nɔto ɔlman de wok mɔntli, sa. Wi gɛt casual workers, wi gɛt monthly workers. Naw dɛn de mak ich pɔsin 62,000 per day. Oke. Yɛ, if yu wok 8 to 5 o'clock monthly, dɛn weekly, dɛn de mak dɛn 48,000 per day. If yu wok 8 to 5 o'clock, whilst di overtime na 8,000 per hour. Wok above 5 naw to 8 o'clock, wi de du 3 hours overtime. Of course, we yu wok public holidays, aw dɛn de du am? It's the same, same, same. Note that for public holidays. Sem. Ɔlide. Yu wan se sɔntin? Yu na papi, bɔbɔ dɛn dɔn tɔk fɔ yu. Tɔk, kam, kam, kam. Ɛnibɔdi nɔ fred o. Natin dɛn nɔ du pɔsin. Mi nem na Alpha Ibrahim Sule Kabia. Jɔs lɛk dis mi kɔmpin dɛn we dɔn tɔk, a jɔs wan ad smɔl. Yɛ. Bikɔs wetin i dɔn tɔk, i dɔn tɔk lɛk 80%. Mi jɔs wan ad smɔl bikɔs 20%. Wi we dɔn te ya, wi nɔ rich te igen te. Mi dɔn te ya 3 years, 8 months. Bɔt brɔda, di prɛshɔ nɔ izi. Dis Ben 10, di man se mi fɔ go bring am guarantor. Afta mi dɔn chen tu bran nyu trɔk, a nɔ tif, a nɔ du natin. Se mi fɔ go bring am guarantor. Frustrate wi, nɔ, ɔlkayn prɛshɔ wi de gɛt, bɔt wi de bia am bikɔs ɔf wi nɔ gɛt we fɔ du, bɔt i nɔ rili izi fɔ wi. Ɛn dis man so, wi de go aplay ɛni wik, wi de go aplay fas fas. Wi dɔn te ya 3 years, 8 months. A mi na di oldest drayva ya, bɔt i nɔ rili izi fɔ wi. Prɛshɔ tumɔs. Di fɔma minista bin de kam ya, bɔt i nɔ bin gɛt aksɛs. I nɔ de tɔk to wi sɛf. We bin de kam ya, luk dɛn man de, i nɔ gɛt lɛk aw i kam tɔk to wi so. So wi jɔs de in a state of dilemma. Wi jɔs de bay Gɔd yan nɔmɔ naw, bɔt wi nɔ bin gɛt no protɛkshɔn, no natin. Ɛnitin dɛn de du to wi naw. Jɔs imajin, man dɔn te ya 3 years, 8 months. I dɔn chen tu bran nyu trɔk. I nɔ tif, i de stil go bring am guarantor. So it's really crazy. We a de go ɔp, a de lod load we kɔst 70, 80 million. Motoka kɔst 400 million. A nɔ wan di motoka. I se mi go bring am guarantor. It's really crazy. So yu dɔn si am. So dis na di rili prɔblɛm wi de fes naw, bɔt i nɔ rili izi fɔ wi. Wi dɔn te ya o, bra. Wi de ɛkspɛkt afta 6 months fɔ sak wi, bikɔs wi sɔpoz wok 3 years, 8 months. Yu nɔ sak am. Sho se di man incompetent fɔ wok fɔ yu. 6 months fɔ ɔl di kɔmpani we mi dɔn wok. Yɛs, oke. A dɔn drayv fɔ 32 years. Ɔl a dɔn wok 6 months, dɛn sak mi. Bɔt yɛ, 3 years, 8 months. Te tide mi na staf, mi na kɔntrakt wokman. So i nɔ rili izi fɔ bɔsman. Oke, any more with the last person? Ɔ wi klia, man dɔn tɔk fɔ wi, ɛ? Pas sɔntin we dɛn nɔ dɔn tɔk yet. Wan female, female, nɔ gɛt wan female. Di bebi dɛn nɔ de. Di uman fɔ de, fɔ fayn lɛ i de on camera. Good afternoon, once more. Na mi nem Mohammed Koba. Wɛl, a jɔs wan bɔtrɛs to mi brɔda. A bin fil se na sɔntin nyu yu wan bɔtrɛs. Yɛs. If i nɔ nyu, yu nɔ lɛf am, dɛn dɔn tɔk am. Yɛs, lɛ i kam. Lɛ i kam. Sɔm ɔf wi, wi dɔn te, lɛk mi na 4 years plus. Na yu na di granpa? Bɔt te naw dɛn nɔ sak wi yet. Wi stil de nɔmɔ. Dis kɔntrakt, kɔntrakt, kɔntrakt. Dɛn sɔm ɔf wi man dɛn de pɔyzin wi at. Sɔm man dɔn lɛf, abawt 40 pipul dɛn we dɔn lɛf. Bikɔs we yu nɔ gɛt nɔbɔdi we de tɔk fɔ yu naw. Ɛni smɔl tin we yu du, dɛn de drayv yu. So wi gɛt big wan dɛn naw we bi se, we dɛn fɔ go de tek dɛn ishu dɛn, minor ishu, we dɛn fɔ go de tɔk fɔ, bɔt nɔbɔdi nɔ de tɔk. Ɛnitin we dɛn man du ya, na so i de lɛf. Bɔt, wɛl, yu nɔ gɛt nɔbɔdi, yunyɔn nɔ de, Labour nɔ de. Deputy, lɛ wi kam to di ishu. So yu si, later. Yɛ? Ɛn wi de pe labour, te tide wi nɔ gɛt labour kad, wi nɔ gɛt natin. Wɛl, i dɔn bigin frɔm wi fɔs, wi di ministri, na wi dɔn fel dɛn fɔs. So, lɛ wi de constrain. Lɛ wi kam bak. Oh, so? Yɛ, una de kam naw, una nɔ de tɔk to dɛn. They're just going. Nɔ, na on camera dɛn dɔn tɔk am. They have said it on camera. So lɛ wi lɛf da wan de. Na wetin dɛn de tɔk na tru. Yɛs, bebi. Yes, sir. Good afternoon. A want lɛ yu fil fri, ɛn tɔk wetin yu tink se na di ishu na ya. Bikɔs wi want fɔ ebul engage una lidaship, lɛ dɛn chenj most ɔf dɛn sityueshɔn dɛn de, bikɔs na lɔ. Yɛ? Nɔ fred fɔ tɔk. Natin nɔ apin to ɛnibɔdi we dɔn kam tɔk on camera na ya. Na de a de bigin di kɔnvaseshɔn wit dɛn. Bikɔs i de na di Employment Act, una gɛt rayt fɔ associate, fɔ fɔm yunyɔn. I de na di kɔnstityushɔn, una gɛt rayt fɔ speak out freely, rayt? as long as una nɔ disrupt the working environment. So yɛs, bebi. Oke, a nem Emma Suma. Yɛs, sir. Lɛ mi se Saita, line inspector fɔ production management. Wetin da wok de min? Wɛl, na wi de in chaj fɔ inspɛkt di drink. Lɛk, wi de ɔbzav am, wi de luk fɔ di rɔba. If i gɛt ɛni fɔlt, wi de kɔmplen. Dɛn if di stɔpa nɔ gud, wi de kɔmplen. Dɛn at the same time, di lebul, if i nɔ gud, wi de kɔmplen. Dɛn i gɛt say usay dɛn de rayt di det. Na mi de in chaj ɔf da mashin we bin de bay mi. So we di det nɔ wok, a de kɔmplen, dɛn dɛn kam adjɔst am. Wɛl, in terms of di issues dɛn we de apin na ya so ɔ wetin de mɔna wi, yu no se yu nɔ go ebul no ɛvribɔdi in yon view if dɛn nɔ kɔl mitin. Yep. So yu nɔ go ebul no wetin de afɛkt pɔsin. Bɔt lɛk fɔ mi yon say ɛn sɔm ɔf di wan dɛn we a de yɛri, lɛk na di salari biznɛs, bikɔs i dipɛn ɔn wi distances dɛn we wi de kam ɛn di challenges dɛn we wi de fes ɔn di we we wi de kam fɔ kam wok. So lɛk, na dan de mɔ na wi bin de kɔmplen fɔ. Ivin di las tɛm wi bin gɛt strayk na ya, we dɛn ɛp fɔ ad fɔ wi smɔl. So lɛk na di salari mɔ na in na di prɔblɛm. Di salari. Bikɔs insay yu salari, na de yu gɛt fɔ no aw yu de ebul manej fɔ kip, ɔ nayda tek kia ɔf yusɛf as a woka, ɔ nayda yu famili na os. Di transpɔt biznɛs na in mɔ. Mi, a de kɔmɔt Ferry Junction, de kam ɛvride, kam ɛn go. A no wetin a de spɛn, inkludin mi lɔnch we a de kam it. So lɛk na dan de wi de ɛmfasayz ɔn mɔ na ya. Dɛn lɛk na di faktri dis we a si, yu de kam wok ya pas 1 ia, yu nɔ de gɛt no pamanɛnt biznɛs. Bɔt dan de, wi bin dɔn kɔmplen ɛn dɛn bin dɔn se dɛn de fɛn solution towards that. So lɛk na dan de dɛn mɔ a si se we de mɔna mi. A nɔ no fɔ ɔdas, bɔt mi, na dan de mɔ. Bikɔs lɛk, a nɔ ɔndastand bɔt faktri issues. Bikɔs a jɔs dɔn sit as de tray fɔ gɛt, fɔ lɛ a ebul fɔwad mi ɛdyukeshɔn. So lɛk fɔ di momɛnt, a de manej ya, a de bitwin di renj, til a si a ebul gɛt wetin a want, dɛn a go fɔwad mi ɛdyukeshɔn. Bɔt lɛk a kin yɛri dɛn de se, afta 6 mɔnt we yu dɔn wok wit faktri, dɛn fɔ ivin pamanɛnt yu ɔ gi yu most of the facilities. Bɔt ya, wi nɔ de gɛt am atɔl bikɔs dɛn se di faktri tu yɔŋ. Dɛn se di faktri tu yɔŋ. We wet sɛf, dɛn se, wɛl, di faktri yɔŋ. Ɛn una de si dɛn de put bildin ya, dɛn de put yanda, dɛn de put yanda, ɔl dat na insay ya. Dɛn at the same time, wi de tray fɔ adjɔst insay dan de. So na dɛn mɔ na di prɔblɛm na ya. Oke. Una tɛnki, tɛnki. A rili gladi una ebul mek unasɛf avelebul at no notice fɔ lɛ wi gɛt dis famili kɔnvaseshɔn. A want fɔ ashɔ una se gɔvmɛnt kia bɔt una wɛlfia na dɛn wokples dɛn ya. Bikɔs una sabi di pa in big big tin we i kam wit, i se human capital development, nɔto so? Na mɔtalman na di most valuable asset we wi gɛt na dis kɔntri. Even more valuable than diamonds, iron ore, than everything else. Na dat mek di prɛsidɛnt de du ɔl dis investment in human capital development. A want fɔ ashɔ una se ɛnibɔdi we dɔn tɔk ɔn kamɛra na ya, no reprisal, natin nɔ de apin. Nɔbɔdi nɔ de tek akshɔn agens am bikɔs i tɔk. Bikɔs na rayt dan de we garanti na di Employment Act 2023. I ɔlso guaranteed under the 1991 Constitution. Yɛ? Wetin wi go se nɔmɔ, una rimen pisful, una du wetin una sɔpoz fɔ du. Gɔvmɛnt na in sɔpoz fɔ fɛt fɔ in pipul dɛn. Wi as gɔvmɛnt gɛt fɔ mek shɔ se di tin dɛn we de na di lɔ, dɛn wi padi dɛn ya go fully implement am. Sɔm ɔf di tin dɛn una dɔn tɔk am. Yɛ, i klia na labor law, nɔto so, sa? Yu nɔ go de continuously gi kɔntrakt. That means you need da pɔsin de for a permanent role. Yu no, wi ɔndastand dat. Wi de rez am wit dɛn. Una dɔn rez issues about break, about holidays, about transportation. Nɔn ɔf dɛn kɔntrakt dɛn se wi nɔ atɛst to am. So na de wi de bigin. We would want all contracts, all employment contracts, wɛda na pamanɛnt o, na kɔntrakt o, i sɔpoz fɔ kam na di Ministry of Employment, Labour and Social Security fɔ lɛ wi atɛst to dɛn. Egen, na wi tek rispɔnsibiliti. If nɔbɔdi nɔ dɔn tɔk to una bifo, na a tragic failure of leadership on wi yon pat as a ministry. Ɛn na dɛn pipul dɛn ya we dɛn wi de go bak naw. Ɔlman sabi, our people are speaking up. If we don't deliver, they will speak up. Na wi rispɔnsibiliti we wi de na dɛn lidaship pozishɔn dɛn ya fɔ mek shɔ se wi sav dɛn. I mean, di pawa go sidɔm yanda, ɔlman go de lɔs kɔnfidɛns in gɔvmɛnt because we have failed. Wi nɔ de du di tin dɛn we wi fɔ du. So a want fɔ assure una se dis nɔto tɔk shɔp. Wi go mit wit dɛn, wi go tɔk to dɛn stret, stret, stret. Ɛn a de gɛt a particular attention ɔn ya. Nɛks wik, NASSIT gɛt fɔ kam na ya fɔ fala ɔp ɔn una NASSIT issues dɛn. Dat na nɔmba wan. Nɔmba tu, wi gɛt fɔ mek shɔ se ɔl di kɔntrakt dɛn, wi gɛt fɔ luk dɛn, di ɔda compliance issues dɛn. Ivin di health and safety issues dɛn, abawt di safety boots, abawt dɛn tin dɛn de ɔl we una dɔn rez. Ɛn di pipul dɛn de wok at night, a no se nɔbɔdi gɛt safety harness. Natin nɔ de. So wi ɔndastand dɛn tin dɛn ya. Di wan dɛn we bin sidɔm na ɔfis se i go apin. Ɛnibɔdi we sidɔm na ɔfis, yu gɛt fɔ go ɛp yu wɛf fɔ kuk. Because we have to be on the road. A dɔn go arawnd, a no di stories dɛn we wi de gɛt, i siriɔs. We cannot accept this. Una dɔn tɔk abawt pipul dɛn we de kam in fɔ da category of jobs we dɛn de gɛt compensation. Una dɔn yɛri se wi de rivyu di work permit. My predecessor, Mr. Timbo, bin du di Work Permit Act. Categories of job de we yu de bring in a non-Sierra Leonean fɔ kam du. Di ɔda categories de, yu nɔ de bring am. Ɛn ivin di fees dɛn, wi de inkris am, bikɔs we di fees dɛn lo, i de mek ɔlman wan bring ɛnibɔdi fɔ ɛni kayn rol. So there are many, many reforms dɛn we de underway. Bɔt unasɛf, yu no, wi dɔn tɔk, una dɔn klap. A no se di typical Salone man, wisɛf wi gɛt attitude o. Yɛ, na Salone man go kam se, "E, bra, i bin de ren, na in mek a kam let." Yɛ, also lɛ dɛn nɔ bring dɛn brɔda dɛn. Wisɛf gɛt fɔ put wi best foot forward. A no Salone man go se, "E, na trafik." If yu lɛf ali, trafik nɔ de kech yu. A Salone man go de, i go kam se, "E, yu no," man go tek am ayd am na bag. Naw dɛn ples ya ɔl bɔg bay CCTV. So if yu tek am ayd am na bag, dɛn kech yu, dɛn de sak yu. Misɛf na ya, in my last role as a HR person, a dɔn sak bɔku pipul dɛn fɔ theft. Yɛ, so na dɛn issues ya as wi de tɔk, gɔvmɛnt go du wetin wi sɔpoz fɔ du fɔ mek shɔ se una jobs dɛn protected. Bɔt wisɛf gɛt attitude o. Man nak tramadol na mɔnin, we yu grap, yu si ɔlman lɛk fɔl pikin. Bay di tɛm dɛn go de gi instructions dɛn, yu nɔ wan lisin. Bɔt na di issues dɛn dis, bra, na wi de na grɔn, wi ɛn una ɔl. Nɔto so? Una nɔ sabi una man dɛnsɛf we de du so? So na di issues dɛn dis. Wi go tɛl dɛn, wi de stand very strongly fɔ pipul dɛn. Summa inshallah, we will not fail you. A want fɔ assure una dat. Di prɛsidɛnt very committed. I dɔn gi mi strɔng mandate. Ɛn misɛf, afta di mandate, a go to am se, "Pa, wi de kam bigin compliance fɔ du enforcement. Dɛn go kam put mi, ɔlman go kam put mi o." I se, "Go ahead and do yu wok. A gɛt yu bak." So da wan de, na in de gi mi di liberty we a de tɔk so. Bikɔs a no se I am covered, very well covered. Yɛ? Una tɛnki, tɛnki. Nɛks wik, madam, NASSIT should be here. Yɛ? We wi tɔk to una pipul dɛn, unasɛf dɛn go de ɛnkɔrej dɛn fɔ kɔl staf mitin, ɛn dɛn go tɛl una di tin dɛn we dɛn gɛt fɔ du. Bɔt wi de mek shɔ se wi nɔ de abandɔn ya. Yɛ? Una tɛnki, tɛnki. Bɔt strikes, clear procedures dɛn de fɔ strikes. A no se una nɔ bin de kam to wi bikɔs una tink se wi nɔ yusful to una. Yɛ, nɔ, una nɔ fɔ lus op. A ɔndastand, a ɔndastand. Misɛf, a bin de na una pozishɔn, a de ya, nɔbɔdi nɔ kam, a go fil so. Bɔt a de tɛl una se this is a new day na di Ministry of Employment, Labour and Social Security. A want lɛ una tek wi in trɔst, we wi kɔmɔt na ya tide, unasɛf go si. Yɛ? A want fɔ lɛ una biliv wi. Strayk dɛn, dɛn nɔ de wek ɔp nɔmɔ dɛn du strayk o, nɔto so? Una no di rules dɛn we de gɔvan strayk, ɛ? Gɔvmɛnt want industrial peace and harmony. Wi nɔ want sɔnkɔn sɔnkɔn na di wokples. Yɛ, wi want lɛ ɔlman ebul go abawt, lɛ di ɛmplɔya bɛnifit, lɛ unasɛf bɛnifit. So duya, a want fɔ tɛl una dat. Una tɛnki, tɛnki. Lɛ ɔlman return to work. God bless you all. Yɛ? Yɛ, yɛ. O, yɛ, una wan aks kwɛstyɔn, una kin aks wan, tu kwɛstyɔn. Yɛ. Oke, so mi na Mohamed Rahman Swaray. Mi na di Minister of Employment, Labour and Social Security. A bin de na Ministry of Information and Communications. 5 and a half years a de tɔk fɔ gɔvmɛnt. So gɔvmɛnt se lɛ a kam ya bak, lɛ a kam si wetin a go du de. Na mi ɔda kɔlig dɛn dis. O, yu no de, di dɛpyuti minista sɛf de ya, di kɔmishɔna ɔf leba de ya. Di man dɛn ɔlwez luk, ol wi rispɔnsibul if wi nɔ gɛt am rayt. Wi we de ya, kam, yusɛf mama, lɛ dɛn kam si yu. Dis uman, mɔ una go ol dis ɛn dis, una kam. Dis dɛn tu. So di nems dɛn, di nems. Lɛ dɛn sho dɛn nem dɛn, bikɔs if i nɔ rayt, na dɛn. Mi, a nem Mista John Kallon. Mi na di kɔmishɔna. Na di kɔmishɔna dis, i dɔn ritaya naw. Bɔt wan, bifo i lɛf, lɛ i chenj una sityueshɔn. Nɔto so? Una klap fɔ am. So yɛs, sa, wan mɔ, wan mɔ. Yɛs. Lɛk a kin yɛri at times dɛn se pipul de connive, lɛk in terms of labour. A nɔ rizayn yet, bɔt pipul we de rizayn, lɛk ya, wi bin dɔn gɛt pipul we de rizayn. Ɛn dɛn kin tɔk se we labour dɛn de kam, sɔm man de connive. Una dɔn ɛva gɛt dɛn kayn pipul dɛn de tek akshɔn agens dɛn? Misɛf dɔn yɛri. Bɔt ɔnda mi yon wach, ɛnibɔdi we du da wan de, i de go ɛp in wɛf fɔ kuk. A de sak am. Yɛ. Thank you so much. As di minista stand fam, i de tɔk to di, bikɔs lɛk tru di kɔmɛnt, in fact, wi de si se pipul dɛn ɔlrɛdi no ɔ dɛn aware of wetin de apin na di labour sɛktɔ na dis kɔntri. Sɔmbɔdi de se Indiaman nɔ de ɛva pamanɛnt yu. I de onli gi yu 6 mɔnt. Afta 6 mɔnt, i sak yu. 2 dez, 3 dez, i kɔl yu bak, yu kam bak. We yu kam bak, we yu dɔn du 6 mɔnt bak, i sak yu, yu kam. So dat yu nɔ go ebul klem yu bɛnifit, ɛvritin. So lɛk a de si am we dɛn de rayt am ya. Bɔt lɛk dis minista we de so, na pɔsin we wi sabi ɛn we wi no se na pɔsin we de stand fam. Ɛn na pɔsin we a no se we i de se dis, na dis. I biliv in wetin i de du, lɛk, bikɔs ivin di wokas dɛn se na di fɔs tɛm dis fɔ lɛ dɛn si dɛn tin dɛn de apin na ya. Bɔt lɛk, it's a very nice bikɔs di minista insɛf dɔn, naw dɛn de kam go gi di fidbak ɔ to di wetin dɛn dɔn yɛri. Dɛn gɛt fɔ kam tɛl dɛn wetin dɛn fɔ du ɛn aw, aw mɛni wiks ɔ aw mɛni mɔnt dɛn fɔ du ɔl dɛn tin dɛn de. Dis na Unity Broadcasting. As una kin si di kɔmpawnd sɛf, wi de ya. Dis na di King's Production Company. Wɛl, ya, dɛn gɛt bɔku drinks dɛn we dɛn de mek, wata, ɔda tin dɛn. Wi de insay ya. Ɛn naw wi de kam, ɛkskyuz ya. I hope the interaction with the labor was. Yeah, it was interesting. It was interesting. Throughout, very interesting views, yeah. So it's good. Thank you very much, first of all, for opening your doors to us at almost no notice. You know, even though we have powers under the law to get into every place and inspect at no notice, but you have been quite cooperative. We did not need to use the law. We appreciate that. Thank you very much. Thank you very much. Yes. We have had a very useful interaction with the staff. First, they are very grateful for the jobs you have continued to give them, even in the midst of these difficult economic challenges. They know in other places people are being laid off, you have continued to keep them. So on behalf of government, we want to thank you, first for believing in Sierra Leone, for investing here, and for employing Sierra Leoneans. I think that's very, very important. They also tell me there were plans, or there are plans underway to increase their salaries. I want to thank you in advance for that, right? I think that is very, very important. Okay, so I have quite a laundry list of concerns. They are not complaints. They are concerns from them, but for us, it is a complaint for us from the ministry. So we want to raise these ones. Contracts. There are people here who have been on perpetual contracts for the longest time. We want to encourage you under the law. That is not the spirit. We want to encourage you to take practical steps to change their status. We are on it, sir. Yeah, so today we'll leave here with a timeline, right? Yeah. We are on it, sir. Yeah, so you'll give us an estimate of when this will be done, so that we, you know, because we also have to report at the end of all these visitations. You know, this is not the first place we are coming, eh? At the end of all these visitations, we have to report to His Excellency. We were at the Chinese Stadium Hostel the other day. We were at King's Food the other day. We were at Sumbuya, Sierra Tropical, yeah, the Dole Company. We were at Marquis. in all of these places. So at the end of the day, we are doing a comprehensive report for His Excellency's attention. And so that's very important. Yeah? So I would like clear timelines when this will be resolved. But this is not the only issue. There are issues around transportation. You know, how we have been able to help our other clients. I know it's difficult, but if you can provide, you know, allowances might probably cost you forever. How about thinking of a model, you know, to drop and pick up staff at the end of shifts when they break off? I mean, that will save you a lot of cost. Otherwise, you have to think of, you know, giving them something to offset transportation. Okay, write down. Yeah. There are also issues around medical. You know, so, yeah, we know there's a first aid here, which is really good. Not many companies have that. We want to commend you for that. When we went to the stadium, we did not have first aid. We had to force them, literally, to get it there. They say they now have it up and running, right? Yes, yes, yes. That's now up and running. Not so, sir? I'm lying. Yes, sir. Yes, that's up and running there. No. But we are providing them a first aid, and even we have nurse, qualified nurse inside the factory. Okay. Oh, we'll come to that. Yeah. So, you know, the people are so proud of their employer. They are so proud of their employer. They like what they are doing. They want to be part of the branding process, but they are concerned that you don't give them the polos all the time. The T-shirts. You know, they are proud of who they work for. They want to go out there in town and bluff that I work for A, B, C, D. Okay. So we're asking that you consider that. Okay, we will consider then, we will order for some promotion. They want to bluff with the polo. I think that's good for the business. No, that's good for the business. Yeah. Even we can have free advertisement outside. Yes, that's the whole point. Because if they are not proud of what they are doing, they won't even want to be associated. No, especially, we are planning even every year, especially during this festive season, we used to plan for do some promotion, and it will be promotion for us. And yes. We don't want the polos, just issued new polos because visitors are coming, eh? Yeah, please. These are your people. They value this employment, they value this relationship. One of them said they want this business to expand to be one of the very best in West Africa, even if not Africa. I say, hey, have we shared this vision with the proprietors, the owners of the business? So let us encourage them. Let us encourage them. Yeah? NASSIT, Social Security. That's quite an issue. We are paying NASSIT for the people. We are paying NASSIT. So they are not aware. So what we have to do is, I also supervise NASSIT. With management permission, I can send them in here next week so that they can work with you. If there are any issues, they can correct them. Does that work for you? Yes, sir. Yes, we'll bring them. We've been paying NASSIT. The errors were, what happened was, we have lots of them. And the important point is, it's best in your interest. They are driving very expensive vehicles. They are carrying your wares, your supplies, eh? You want them to sleep in a nice place so that they don't have a workplace accident on their way coming here. It will affect you because na yu motoka dɛn go damej. A man go kech to yu ɔnkul bikɔs na increase it because, you know, the driver na the most important person, particularly de drayv yu. We i slip on yu, bra, na go una go so. So please think about it. Yeah? Okay. Okay, sir. You know that's not a realistic thing right now in the course of the current inflation rate. So you want to consider increasing that. So, let me say this. There is, you know, I have, in my previous career, I've been a HR person before. I have sacked many people for theft. Because they attempted to steal company property or something. So, but what we do in these places is we encourage them. We went to some other place, eh? And where was that? No, some place was doing something. They did, you know, they give staff something. You want to consider this. It's not by law. Eh? I mean, we're helping you to keep staff morale high, to keep them motivated. Yeah? At least even if, yeah, festive seasons or whenever, give them something to take home. Eh? But we can give them drink, no? We can give them drink. Even Mr. Minister, most of the time, every month we get that practice that one or two times we can give them refreshment. Anytime we get like a occasion or something, we used to give them a bottle of drinks with the rice, bread and other things, and we used to give them. What they are saying, that also like, make it, that also make for their family to feel the Di famili sɛf go fil se, o man, na dɛn de wok na KADCO, na KADCO ya nem? No, ya na KADAD. KADAD. Yɛ, dɛn go se, hey, brɔda, di uman go de blɔf na di eria sɛf. Yeah, festive, we can do, ma. We can do. We can do that. But we go tray mɔ. Yeah, I mean, if they are going out on holidays, lɛ dɛn go Bongo smɔl, yu no. We used to give them. Sɔm man go gɛt, yu no se na we nɔmɔ lɛ Brima kam. Na di wok ya na go bring sɔft drink dis naw. Una wet. Na kuk nɔmɔ. I gud fɔ unasɛf as employers. You will be seen as very, very good employers. You will see the amount of people queuing out there for you to. Yeah, so that's something you want to consider. So, we don't want unfair dismissals. Government frowns at that. Any unfair dismissal can take place. Unfair. We have not been told that specifically, but I'm merely saying, right? Let me also say this. So we have had concerns that when people get a minor workplace accident, they go home after first aid, they don't come to work. That is deducted from their salaries. So if we have been doing that, let us stop it. I know they also have an attitude. I told them, we want everybody to come to work to earn your living honestly. But where a workplace accident is recorded, you treat the person first aid. I mean, it's only but proper that you give them a day or two, you know, off to heal themselves and come back to work. That is what makes you humane employers. Yeah? Weekend and public holidays, okay. So how do you treat public holidays? How do you pay for public holidays? We pay for the public holidays. How? The law says it's double. So if you're paying 48,000 on public holidays when people work, you pay them double. That is in the law. It's not me saying it. So what I will do again for you, I think I will send my team here to sit with you and the national leadership to talk to you about key elements in the new labor laws. Does that work for you? No problem. No problem. No problem, sir. Yes, so next week they will come. So next week you have NASSIT here. Next week you have my team here from the Ministry of Employment to talk to you about the labor laws. Sometimes the laws are breached in ignorance, even though they say ignorance of the law is no excuse. But we are quite happy for our team to take you through the labor laws, the key provisions, right? So we'll make sure that the staff also attend it so that they understand the labor laws. Sometimes when they don't know it, their expectations are quite high. You know, so if you are all on the same page, they know there are things they can't ask for. If you give it to them, it's a favor. Okay? Overhaul for the drivers. Yeah, the drivers, if they don't have drivers' mates, I will propose that they are given overalls, because if in the course of traveling, they get a breakdown, they have to lie under the vehicle, dirt, and this, that, that. You know better than I. Provide overall for them. Yeah? Yeah, of course, PPEs. So we are providing PPEs. Are you providing that? Yeah, we are providing PPEs. I don't know which of the PPEs are you providing? The PPEs are like technical workers. They are having safety boot and helmet and the protective gears. Yeah, okay. We are providing for them. Then the production workers, we are providing for them the apron and other things. Okay, so let me talk to you about expats. We realize that particularly after the war, we lost valuable human resources. We are short on many areas when it comes to competencies. So it's only but fair that investors have an opportunity to bring in skills that Sierra Leoneans don't have on the ground. That is provided for by law. Right? The same law also provides that those jobs for which Sierra Leoneans are qualified, they should be prepared to take them. So that means you should not bring in a non-national to pick up a role that Sierra Leoneans can otherwise perform. And we intend to enforce that very vigorously. So how do you know that you don't have a competent Sierra Leonean on ground when you have not advertised the job, when you have not worked with the Ministry of Labour and Employment to see the skills bank? We have people registered with key competencies and requirements, right? So we encourage employers, yeah? You have an opportunity to either advertise your jobs openly or you go to the skills bank held by the Ministry of Employment, right? So that you can match your job requirements with the available skills. Now, if you don't find it after advertisement, we'll even support you to look for a non-Sierra Leonean to do it. But you all know you are committed to creating 500,000 jobs. We want to be sure that those jobs for which Sierra Leoneans are competent are available for them to pick up. In roles where experts are in position, we have to have a training program, a mentorship program, a training program, a buddy system where there is a comprehensive skills transfer process over a period of time. Let us say X number of years, 2 years, 3 years, right? That person would have transferred all the skills and will be ready to go. The Sierra Leonean steps in. I think that's very, very important. It will even help reduce your cost, your overheads. Exactly, sir. So that's why I want to encourage you. In Rutai, I managed the localization process for 1 year. In Liberia, where I worked, that was how my expat contract ended. Because in the contract, it was clearly indicated I had to identify and groom a Liberian for succession. Yeah? It was a difficult thing for me to do because expatriation is sweet. But I had to conform to national labor laws. I will encourage you to do that. Yeah, we are on it actually. Each and every department, we have one expertise, then we have one assistant supervisor there who is having training from the expertise, and soon when he will get qualified for that, then that is true that it will reduce some cost. Yeah, it will reduce your overhead cost. Yeah, it will reduce some cost. Because expatriation is expensive. I have been there. I have been through it. You know, so that's why I said this dialogue will be a win-win for us and for you. So in the law, it is clearly stated that all contracts, whether permanent or otherwise, should be attested to by the Ministry of Employment and Labor. We have never seen one contract from you. So encourage you going forward to do that. Yeah, whether it is old or new, the essence is very simple. We want to ensure that you do not breach labor laws, whether out of ignorance or otherwise. When you comply with labor laws, you will not have a strike action like you previously had. You have industrial peace and harmony, and your production will go on unhindered. And that is what we want as government. Because when you make profit, that is when government get more taxes. When you make profit, that is when you take more people on board. When you make taxes, that is when you are able to inspire other people to come to Sierra Leone as an ideal investment destination. So we care for this business, we want to protect it, we want to support it. Yeah. The other bit is, we want to, I mean, it might be a great idea to work with HR, to see the organogram going forward. Yeah. I mean, the essence is to just confirm some of these things we have all discussed here. I think that's very important, you know. We will. And because when I eventually go to the principal, and these are the things I will say to him. I'll say, "Look, these are good corporate citizens. So how are you and your community? How do you relate with your community around here?" Yeah, community, we are always provide. We have very good relationship with the community stakeholders, you know, and always fulfilling our social corporate responsibility with the community development action plan. You know, we make for them the football ground, especially everybody have right to play, and, you know, games are very important in the life. Games always bring people, countries, and community together. So that is why from that inspiration we build for them a football ground. Then also, I think it was 2020, 2021 when Sierra Leone cricket team was going for this World Cup qualifier, we sponsor them. And when the cricket team was here, then we provide for them the jersey and other. I didn't know this. I want to know. I want to learn. Yeah. That's why I'm asking. And also, these are the appreciation letter and we get from the community stakeholders. We are providing for them the water. You know, well done. Yeah. Water is life, eh? Yeah. Because always in our religion say, providing water is the biggest blessing. That's Sadaqatul Jariyah. Even after you pass off, you still continue to get the reward in the grave and in the hereafter. So that's good. Providing for them the water tanks, you know, and our future plan to do a lot for the community. Also, we will provide soon for them the medical facility inside the community. Good. Dispensary also we are planning to build for them. Very good. And let God give us more opportunity to serve the people. We will, inshallah. Thank you. I like to assure you of government's unflinching commitment to support your business and to continue to create the enabling environment for you. Thank you. So some of these things we have raised, I have dealt with IFC projects before. Some of the issues we have raised will increase your profile in their eyes. If you do that, they care about how your internal stakeholders feel about you. Huh? Because I have the notes. Yes, yes, yes. Yeah? All the notes. Thank you very much. So when I return, I'll do you a letter encapsulating some of these things we have discussed. But I mean, I'm very, very excited that our people are here and they also feel a part of this business. Thank you, sir. They want you to grow to become the employer of choice in West Africa. Yeah. Thank you, sir. So they have promised they will do their best for you. Thank you so much, gentlemen. Thank you very much. We are very happy. Yes. Our workers, they talk good about us. So when do we think we can take some of these? I don't want us to enter the new year without any references. Yeah, so you can have this month, you can have next month. Yeah, but by the new year, we must have cleared all the references. So you try as many. Okay. We'll make a one team. Yes, please. Yeah. Actually, last time I came and also I tell them, it was about 2 weeks ago. I came and I made an assembly. It was early in the morning, and I tell them that we are planning to make every month a general body meeting. You understand? A director level will sit down inside with them. Then if they have any complaint or anything, they can explain. So we will try to sort this complaint out. And it happened. So we are planning, and also we will arrange a camping facility for them. Yes. Camping means if they have any problem, like Nasif. You know, so, I wanted to encourage you, and thank God you just said it, to have regular staff meetings with them. Because if you don't meet with them, you don't talk to them, they generate stories. Rumors will thrive. Eh? Dɛn se, dɛn se, yu se, mi se. Yeah. So get that. We are planning to arrange a general body meeting every month. Yes. And on a final note, they were worried that after speaking today, you will punish them. No. No, no. No, so I guarantee them if they dare punish you, they have a problem with government. I entitle them as a head of our industry. It's in the constitution and it's in the labor laws. But I assure them that the kind of people I have seen will respect your rights to associate, will respect your rights to speak up, because this is the only way we are able to improve processes. Yeah? We have one parable in India: until the child will not cry, how the mother will know that he is hungry? Yeah. I agree. I agree. Thank you so much. Thank you so much. It's been a great pleasure, gentlemen. I don't see any woman in your leadership, though. So, wi dɔn tɔk bɔt 30%. Una nɔ gɛt uman? Una nɔ gɛt uman, 30%? You are not a woman o. I see you pointing at yourself. Oh, so, excuse me. I had a friend who told me he works here, an uncle. Mr. Somasa, is he here? Yes. He's a part of our management. Dis na Unity Broadcasting, as wi bin de wit di Minister of Labour, We na di Minister of Labour de ya currently. Wi gɛt di Deputy Minister, wi gɛt di Permanent Secretary, wi gɛt di senior, senior government officials dɛn also dɛn de ya. Dɛn also de ya. So dis na Unity Broadcasting as wi de ya. Direct coverage. Direct coverage. Dis na Unity Broadcasting. Dis na always Minister Kindu fɔ kam na di ɔfis, si fɔ no wetin de go on. Thank you.